Lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeicahtiah Pathian nih damnak a kan pek i nihin hi Pentecost ni dam le lawm tein CMC Khrihfabu zong kan phan khawh i Pathian thluachuah a si timi kha vun chim hmasa ka duh. Damnak kan pek i hi zat a tlang thiang ah a kai i Pentecost ni caan kan hman khawh caah hika hmun ah ra khomi kan dihlak thlarau nih kan hruai timi kha chim ka duhmi a si. Kan Baibal chungah lut hna u sih law a tlangpi ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau hruainak in kal u sih. Thiang Thlarau hruainak in kal u sih timi kha vun chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah zeiruangah Pentecost ni kan tuah? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu misual mi hna kan caah thihnak a tuar i nithum hnuah ka tho ṭhan lai timi kha zultu hna sinah a chim lengmangmi bia a si. Thihnak in a tho ṭhan hnuah tunai kan vun relmi Baibal chung zongah khan dal khatnak, lamkaltu dal khatnak, dal riat, sorry, dal relnak pariat, pakua chungah khan hi bia a chim dih i an hmuh ngan te ah cun vancung ah khan a kai. Cun mi me nih a hung phenh i an hmu kho ti lo. Thlarau a rung ṭum lai i thlarau nan khat lai. Cu khawh hnuah ka bia kha tehte nan khaan lai timi kha Jerusalem in Judea ram le Samaria ram le vawleicung khuazakip ah nan va kal lai timi a cah dih hnuah vancung ah a kai ti si. Hi vancung ah a kai hnuah dal hnihnak chungah kan vun hmuh ṭhanmi cu thlarau kha Peter le a hawile zultu hna kha Jerusalem ah an hngah ti si. Hi an hngah i cu i thlarau a rak ṭummi kha Pentecost ni tiah kan tuah i cucaah cun thawhṭhan ni in rel in ni 50 a tlinmi kha Pentecost ni a si timi kha nihin kan tuahmi Special Sunday kan tuahmi kha sullam a ngeihnak kong kha chim ka duhmi a si. Peter nih thawngṭha a chim i Jerusalem khua ah a pummi Jerusalem ah a pummi minung hna Pathian nih lam a rak hruaimi hna kha mi tampi an si i khua khat in a rami an si lo timi kha kan hmuh khawhmi a si. Parthia ram, Media ram, cun Elam, Mesopotamia, Judea ram, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt le Libya, Rome khua le Greek tikulh le Arabia ram in a rami hna an si. Minung tampi hna kha an umnak cio in Thlarau nih a hmangmi Peter thawngṭha bia chim ah khan an i tel e. Asinain hika hmun ah kan zoh tikah a ṭha ngaimi cu a si nain a ti. Pathian nih thi liang in a tuahmi hna kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin an theih cio hna. Pathian nih a minung hna kha a hman hna tikah anmah holh in an chim ko nain kanmah holh in an chim ti bantukin an theih ee ti. Cucu Pathian Thlarau nih minung a hmang hna tikah phundang in a hmang khomi hna kha a si. Cucaah cun Pathian nih minung hna a minung hna a hman tikah a herh ngaingaimi cu holh in kan theih khawh lo zongah Tahchunhnak ah Laiholh in kan chim i Chin holh in kan chim i Korea pa nih Korea nu nih a theih khawh lo zongah Kawl nu nih a theih khawh lo zongah thlarau nih a hmaan taktak tikah cun ngakchia an si ah upa an si ah phundang pi Pathian nih lam a hruai hna timi kha thlarau i thil ti khawhnak kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun mah zat minung a ummi hna kha Pathian thlarau nih a vun toih hna tikah, a vun hmang hna tikah kanmah holh bantuk tein kan thei e tiah an chimmi kha kan hmuh khawhmi a si. Johan Thawngṭha dal li relnak 24 ah Pathian cu thlarau a si biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Pathian cu thlarau a si i biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Pathian cu thlarau a si. Cucaah cun kan biakmi Pathian hi thlarau a si. I Mirang holh in kan chim a si ahcun nikum zong ah voikhat ka chim cang i Thiang Thlarau ti cu Holy Spirit a thiangmi thlarau ti si. I kan biakmi Pathian hi a min hrimhrim ah a thiangmi thlarau ti si. Cucaah cun a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. ဝိညာဉ်နဲ့ကိုးကွယ်ရမယ်။taksa in biak awk a ṭha lomi Pathian a sinak kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun vawlei pumsa duhnak in si loin kanmah pumsa duhnak in si loin kanmah duhnak le in Pathian rianṭuan kha si loin amah duhnak le in a rianṭuan le amah duhning in Pathian biak ding kha hika hmun ah ṭha tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Peter nih a vun dir i thawngṭha bia kha hechet ti a vun chim tikah minung thongthum tluk an i chap ve. Minung thongthum tuchan holh in kan chim si ahcun minung thongthum an piang. Zeicahtiah ram tampi an an ra tunai ka chimmi ram hna kha tampi an ra i minung thongthum tipilnak an ing hna i tiah lamkaltu chungah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun minung nunnak a thlen khotu hi zeidah a si? Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cucaah cun hi a chimmi bia hi Samaria minung he mi tonnak hmun in Jesuh bia a si. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si a biatu hna nih thlarau in thlarau le biatak in an biak awk a si. Taksa in minung sinak in kanmah duhmi in biak awk a ṭha lo ning kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh nih minung kha maw minung ti ti din awk ka pek tuah a ti tikah a halmi ti kha tikhor chung i a ummi ti kha cu hal cu hal ko e nain a taktak in a halmi cu kha ti kha a si lo. Thlarau lei in a chim duhmi ti kha a si. Minung lei kap in zei an i rel lonak Samaria minung hna zei an rel lonak hmun kha Jesuh nih khual a tlawn tikah a va lut pah i Samaria ram zongah khan Samaria zongah khan zarhhnih a riak e timi kha kan hmuh khawhmi a si. An minung sinan zei i an ra rel lomi Samaria mi pawl a thiang lo tiah an timi pawl thinlung ah khan Jesuh khual a tlawn tikah a riak. Cucu minung hmuh ning a si lo. Cucaah cun Jesuh khi an hmuh tikah ah Jesuh hi misual hna pe a kom hna hi a thiang lo kan timi hna pe kom hna hi cun minung tampi nih ngunkhuai khawltu hna mi tlamtling lo ah an ruahmi misual ngai an ruahmi hna pe a kom hna hi an ti Jesuh hi phundang ngai in an ruah. Zeicahtiah anmah biaknak lei in an hmuhning le a thiang lo, a sual, an tlamtling lo tiah an hmuhmi hna kha Jesuh nih a kawm hna tikah kha hna vialte zong kha Jesuh nih dawtnak kha langhter a duhmi a si. Cucaah cun Jesuh lam a kal tikah orhlei kehlei vialte kha a auh dih hna i a komh dih hna i a dawtnak thawngṭha bia kong kha a chim hna ning kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh bia timi cu thlarau le biatak in kan biak awk a si. Nanmah vawlei lei nan tuah ning in nan biak ning a si lo. Mah timi khan vawlei ah Jesuh ka rat lo timi kha Jesuh nih a chimmi hna kong kha kan hmuh khawh a si. Voikhat ka chim bal cang i theifiannak ah nau kan pawi tade ṭi kan chungah naute um. Nu nih nau an pawi tikah nikhat ni nih zarkhat zarhnih thlakhat thlahnih an chungah naute um tikah anmah i duhmi kha si loin an chung i a ummi nau i a duhmi kha ei an duh cang. Cucaah cun nau an pawi hlan in an duh tawnmi kha si loin mah lio i an duh tawnmi zong si lai, An rak duh tawn lomi kha an duh cang. Zei ruangah dah si kan ti si ahcun an chungah ummi naute nih a duhmi kha a si. Cucaah cun kan theihthiam ding ahcun Thlarau nih lam a kan hruai tikah Thlarau nih kei a ka hruai tikah keimah duhmi, keimah ka rak tuah tawnmi khan si loin amah duhmi khan a ka hruai timi kha theihthiam ngai herhmi a si. Cucaah cun Thlarau nih bia kan chim tikah cucu khakha tuah timi kha hramhram in an ti hna lai lo ee. Kan Baibal nih maw? Ana in na kut in an dawh lai i cuka cun va kal hlah, cuka lei cu va kal tiah thlarau kha a pum in a ra dir lai i an hruai lai tinak kha a si lo. Sihmanhsehlaw na chungah bia a chim lai. Na chungah bia a chim komi kha thlarau in an chim komi kha amah tu nih an chim komi kha na tuah lo a si le na zaw chinchin lai. Doctor Hlei nih phung a chimnak Falam holh in a chimnak ka uar ngaimi cu sualnak cu mi an nen cingcing a ti maw? Sualnak kan tuah ah khin minung kha Isaiah dal khatnak chung ah khan relnak pakhat in vun rel hna u law sualnak nih nan sualnak nih suk ah an hmuh cang hna a ti. Nan lu cung i nan kei tiang sualnak nan khar maw Israel mi hna a ti. Cucaah cun sualnak kan tuah tikah sualnak kan tuah tikah sualnak nih hnulei kha kan hmuh chinchin. Hmailei kal ning kha kal thiamnak khan kan pe ti lo. Kal thiamnak thazaang kha kan ngei ti lo. Cucaah cun thlarau nih a kan hruai si ahcun tunai kan chimmi no a paw chungah vun um tikah tahchun ah hai pum khat a ei tawnmi kha a cheu cu pum li, pum nga, pum riat an ei. A eitu hna hmanh khan khuaruahhar mu. Zeiruang ah si an chungah naute um caah a si. Tahchun ah tu hi va si sehlaw Kawlmi kan si caah Kawl dawr ah va kal lai, asiloah Lai lei maw a duhmi kha a va cah lai. Zeitluk a hlatnak hmun a va si zongah naute nih a duh hnu cu tangka tampi dih zong in an va cah men lai. I a duhmi kha ei lo ahcun a nu kha a um kho ti lo. Zeidah si ti seh cun a chung i naute nih bia a chim caah naute a duhmi kha a ei caah a ei ahcun a nu kha a ngandam ve, naute zong a dam ve i a ṭhang ve i thla khat, thla hnih, thla thum, thla li, thla nga pumhman te naute kha a ṭhang lai i a thluak zong a ṭha lai i pumhman in a kal. Cuka hmun ah ka vun tenh duh rihmi cu thlaruk hrawng psychology kan cawnnak ah child psycho Dr. Tin Thung in cheu cu nan thei lai Falam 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 nu ṭhitmi si Falam ah ZTC kan kai lio kan chim i nau hi e ti thla hnih thla thum an si ah a cheu cu nau hna na hrawh cu mu an thah lai ti khi an i thei e cucaah cun an ṭih ngai ti si nau an thah lai khi naute nih a theih caah maw a si chim ka duhmi cu naute cungah kan tuah dingmi thil kha a nu hna hmanh in hna a nu nakin naute nih a thei deuh i cucaah cun biachia siseh holhchia siseh a nu thinhunter si ahcun ahodah ṭhi lai fapa fanu te kai ummi kha ṭhi lai cucaah cun nau puai lio hna i ai ṭhenmi pawl hna zong khi an chai kho ṭhi ngai ti si an chuah tik zong ah cucaah cun hika hmun ah chim ka vun chim duhmi cu naute lunglawmhter kha nu le pa rian a si i cucaah cun thlarau zong kha Khrihfami nih kan kan herh ngaimi cu thlarau lunglawmhter kha biapi ngaimi si. Cui thlarau cu phundangpi zong khi ruat ding a si lo. Pathian cu Pathian cu thlarau a si e. A biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Kan Baibal chungah Samuel pakhatnak 13 13nak chungah kan hmuhmi pakhat te um. Saul kha Samuel Pathian rianṭuantu raithawinak tuahtu a ral hlan ah raithawinak tuah ding kha aa timh. I Samuel kha phan rih lo i a nu nih raithawinak tuah a vun tuah tikah Samuel kha vun phan. Zeidah na tuah ti na phan rih lo caah kei nih raithawinak kha ka tuah ee. Na tuahmi hi hruhnak ngaingai a si ti. Samuel chung a mu. Bawipa na Pathian nih an pekmi nawlbia cu na zul lo. Zeicahtiah tu cu Bawipa nih na pennak cu Israel mi cungah zungzal ca in a hei fehter ko hna, zungzal ca in a hei fehter ko hna. Tuah lo dingmi a tuah caah a pennak kha a hrawh. Chim duhmi cu Pathian nih nawl pek lo, khat leng kan chim a si ahcun Thlarau nih a chim lomi, amah a tuah lo dingmi rian kha vawleicung mit au lawnglawng in a au tikah a vun tuah tikah a palh ngaingai. Cucaah cun na tuahmi hi hrutnak ngaingai a si. Pathian minung, Pathian thlarau nih a hruaimi pa umpimi pa nih a vun hmuh tikah ṭha tein minung hna caah ka tuah ko, Pathian minung hna caah ka tuah ko timi hruhnak ngaingai a si. I cucaah cun na pennak cu a rawk lai he tiah hika hmun ah Samuel chungah kan hmuh khawhmi a si. Khakha va tuah tuah lo in va um sehlaw cun a pennak kha a rawk lai lo tinak kha a si. Cucaah cun a herh ngaingaimi cu thlarau i duhnak in kan kal maw? Asiloah thlarau in duhnak in Khrihfabu kan hruai maw? Thlarau duhnak in ka nunnak hi kaa hruai maw ti kha biapi ngaingaimi a si. Nulepa kan si tikah Khrihfabu ah rian kan ṭuan tikah a bu ah rian kan ṭuan tikah kanmah duhnak lei kha si loin Pathian Thlarau nih zeidah a kan chim duh hnga hmunhma pe a hau. Cucaah cun Pathian cu Thlarau a si timi kha mah kha si. Kanmah duhnak lei in si lo Pathian Pathian duhnak lei in kan kal lo a si ahcun Samuel a ra tikah na tuahmi hi hruh ngaingai a si. Mi hmaichia nak hmuh khawh a si. I khakha kan i vialte nih kan philh lo awk ah a ṭha. Paul le Silas kha Thlarau nih a hruai hna ti kha kan hmuh. I Thlarau nih a hruai hna i thawngṭha bia chim awkah an kal. Lamkaltu dal 16 chungah kan hmuhmi a si. I Thlarau nih a vun hruai hna tikah Asia ram chungah Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chim awkah a onh hna lo caah Frizia le Galatia ram chungah khan khual cu an tlawng e. Khualtlawnnak ding minung le tabin program an i suai an i timtuah. Nain Thiang Thlarau nih a onh hna lo caah a ti. Frizia le Galatia ram chungah khan khual cu an tlawng. Thlarau nih a on a on hna lo caah an lam kha khatlei ah an i mer ṭhan timi kha Galati sorry lamkaltu dal 16 ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun minung nih ah phungthluk bia zongah minung nih khua cu nan khan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak bia ngeitu cu Pathian a si. Minung lei kap in khuakhannak zeitluk in tam um hmanh sehlaw a donghnak ah Pathian nih zeidah lam a ka hruaitu timi kha biapi ngaimi a si. A biapi tukmi a si. Cucaah cun hleikhatnak chungah kan rel a si ahcun pahranak chungah Paul nih hi langhnak a hmuh ah khan sorry Paul nih hi langhnak a hmuh cangka tein Macedonia lei kal awkah khan kan i tim. Zeicahtiah cuka i a ummi hna sin i thawngṭha chim awkah khan Pathian nih a kan auh tiah kan ruah a ti. Paul kha khualtlawnnak dingah vision langhnak a hmuhmi kha Macedonia lei kha ra u law hika hmun ah thawngṭha kan chim u ti kha a si. Cucaah cun cuka hmun ah va kal ding ah khan kan i tim e tiah hika hmun ah hin aa ṭialmi kha kan hmuh khawh a si. Pathian Thlarau nih lam a hruai hna tikah Pathian Thlarau nih a hruai hna ning khan Macedonia lei kha Paul le Silas kha an kal. Cu khua hnu cun khua dang vun tlawn i Filipi, Filipi thong ah an tla. Voikhat zong an chim cang. Thong an tla, Pathian nih an chinchin ah Thlarau nih a umpi hna, thonginn in an chuak. Thlarau nih an hmur lakah kha hmang hna i thong ukbawi zong kha vun piang thar i tipilnak zong khan an ing timi kha cuka hmun ah kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun Pathian nih Pathian Thlarau nih minung a vun hruai hna tikah a hman hna tikah ni khat hnu ni khat an kahmi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh nih a chimmi hna cu cucaah cun Thlarau in nan khah lai i a hmasa bik ah a herhmi cu thlarau in khat hmasa kha bia a kan cahmi a si. Ṭhawnnak nan khat lai i Jerusalem in Samaria in vawleicung khua zeikip ah ka thawngṭha ka tehte nan va si lai a ti. Cucaah cun thlarau khan hna i an cungah rian a ṭuan, minung thongthum an i chak. Cu khuahluan ni khat hnu ni khat thawngṭha bia an chim tikah a zum amah i a zultu hna kha Pathian nih an hmur le an kaa kha a hmang hna i nikhat hnu nikhat an kar hna zultu pawl hna kha amah zultu pawl hna khan an kar hna ee timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu thlarau i rianṭuannak a si. Minung lei kap in an i timhtuah ning lei khan si loin thlarau nih a hruai hna ning khan an kal tikah an lam a tluang. Sihmanhsehlaw hika hmun ah zoh hna hmanh u silaw dal hlei ruknak chungah khin zoh hna hmanh u silaw ah Pathian hruaimi pen si ko cu ziah cuti cu thong an va tla ti ding zong a vun men lai. Sinain thong an tlami kha Pathian nih a herh a ti i thongtlaknak chung zong in Pathian nih lam a hruai ṭhan hna i hi ni zong hlan hau loin ahohmanh bawmh hau loin thonginn chung an vung chuah ṭhan. Thong an tlaknak hmun minung tu zong khan piangthar Pathian tu an theihnak ding kha Pathian nih a hman hna. Cucaah cun thlarau hruaimi in Thiang Thlarau hruainak in kal u sih kan ti tikah minung mithmuh in si loin Zumhnak in Thiang Thlarau lamhruai in kan kal ko a si ahcun minung hmun in kan palh ko kan timi zong kha a va hmaan i Pathian nih thluachuahnak a pek i thlarau rianṭuannak ah a hmanmi zong kha a si kho timi kha hmuh khawhnak kha Pathian nih a kan pek lai. Cucaah cun Peter zong nih Pathian thlarau kha Pathian thlarau nih a hman i minung thongthum Jesuh an theih. Tipilnak an ing. A chimh hna lio zongah anmah holh bantuk tein an theih ee. Khuaruahhar ngai thil a si. Fawinan kan chim si ahcun holh thei lo va ti hna usih. Holh dang, phun dang in an holh ko nain atu i kei sin i law kan khua holh khuahrang holh in ka holh ko zong ah an va thei ko, nan thei ko tinak kha a si. Cuka hmun ah lak ka duh ngaingaimi cu Pathian thlarau mi le fahnak kan si tikah a biapi ngaimi cu ka ruat ve tawn i voikhat ka chim cang kha. Misa Lee nih Rangoon ah nan Khrihfabu nan dir cu a ka ti. Zei holh ah nan hmang a ka ti Lautu holh ka ti. A si ngai ee cu Kawl hna sinah nan um i zeitindah Lautu holh in phung cu nan va chim peng lai i Lautu mi a ummi vial lawng cu nan i pum peng lai i zeitindah nan pawngkam pawl teh an i pum thiam ve lai ka ti. Hi pa hi a men lo le Khrihfa zong si lo lai ka ti. A hmaan ngai. Kan mission kha a karh kho ti lai lo ti kha fiang. Cucaah cun Kawl holh lawng Kawl holh zong in annih zong kha va chim ve an hau. Zeitindah nanmah nanmah cu mi tlawmte kan si na ti ṭung an ti. Chim. Chim ka duhmi cu minung lei kap in si loin Pathian lei kap in kan chim a si ahcun khakha a her ngaimi thil a si. Cucaah cun i theihthiam, i hmuhthiam timi kha hika hmun ah biapi tukmi a si. Amah pumpak amah holh in a chim ko nain Pathian Thlarau nih Pathian Thlarau nih a tongh hna caah pakhat le pakhat kha an holh an i theithiam. Holh i theithiam lawng khi a za lo. Holh lo zong ah khin umtu nih umtu ziaza in minung kha i theithiam khawh a si. Tahchunhnak ah holh a thiam lomi zong hitin an mit an i hmuh zong ah khin an i dawt khawh. Falam siang ka kai lio ah mi chim thiam lo Mirang pawl an phan an ti. A chawnh khawh deuhmi pawl cu holh a thiam ve lomi Falam mi pawl an si ti si. Kanmah nih cun mihrut kan ti lai cu mu, kut le ke he piahmi pawl. Kut le ke he piahmi pawl nih cun Mirang holh thiam a herh lo. An chawnh khawh ngai ti si. Kannih hna siusila cheu cu suimilam pakhat nai i cheu minute pahra man kha ka ṭhutpi ding kha mah lio caan kha va har ngai lai. Ka chim duhmi cu thlarau nih minung a hruai ko a si ahcun i theihthiamnak timi kha a ṭha ngaimi nunzia a si. Cucaah cun Laimi kan nunzia zongah a ṭha ngai ti cu thlachia ruat ti khi a si. Baibal ah cun a um rua lo ti. Thlachia ruat ah a ṭha ngai lo. Bible base kan tuah lo zongah khin kan Lai phung ah mi sualnak va ngaithiam ah a ṭha lai lo. A ti cun a ṭha lai lo ti kaw. Timi te kan vun ruat khi kan Bible i direct in a um lo zongah a idea in a ummi si. Cucaah cu kan phung le kan phung nih a ra ngeimi hna zong khi a Bible thetheng a va si lo zongah a idea in a um cangmi si. Pathian duhmi si timi kha. Cucaah cun kan zumhnak ah a herh ngaimi thil cu nang le kei thawngṭha bia chimtu kan si, thlarau hruaimi kan si ti kha kha bantuk nunzia le umtu zia kha a biapi ngai. Matthai 28 chungah Jesuh nih bia a cah hna. Jesuh nih bia a cah hna. Nan sinah zungzal in kan umpi hna lai. Vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha bia va chim hna u. Keimah a ka zumhmi paoh kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u, kan ti. Cucu thlarau kan ngeih lawng ah, kha bantuk kha kan ngeih lawng ah kanmah sin i thawngṭha bia kha a karh khawh lai i thlarau in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak ka pe u tiah Jesuh nih bia a kan cahmi kha tlam a tling khawh lai. Nihin ni caan ah Thlarau nih a hruaimi zumtu kan si tikah kan caah a herh ngaimi cu Pathian nih thil ti khawhnak Thlarau nih a kan pek. Pakhat le pakhat i theithiam le pakhat le pakhat thlachiat i ruat khawhnak kan ngeihmi kha Pathian Thlarau in a rami si. Pathian Thlarau nih lam a hruaimi hna a si. Nifatin te kan nunnak ah Thiang Thlarau nih lam kan hruai seh timi kha nihin caan ah kan chim duhmi si. Kan zapi caah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen.